Oke. Oke. Dadah. Dadah. Dadah, dadah. Nah, man. Rifkinya nyapu. Mau bersih-bersih. Teman. Aduh. Jatuh. Apa? Capek. Capek kan? Capek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Mak dan ada Abah, juga ada Ucil. Duduk adik. Inilah kabar dari kita, dalam keadaan sehat semuanya. Begitu pula hendaknya kalian di sana, semoga ada dalam lindungan Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, hari ini kita ajak kalian bikin sarapan pagi. Ini ada kerupuk ikan mau digoreng, ada nasi putih mau digoreng. Yuk ikutin terus kegiatan Mak di hari ini. Ya sebentar, ini kaki dek. Ya kaki. Agak panas. Bentar ya. Oh, yuk. Ya duduk. Kaki yang bagus. Nah, ya. Sebentar, panas.
Ya nang, ambil lap nang cang. Lap tuh di kulkas lap. Be, be. Ambil ya tuh. Itu lap, itu nang. Nah, ambil nang lapnya di kulkas cang. Itu sendok itu. Itu sendok itu bukan lap. Sebentar. Banyaknya sendok ini. Untuk piring, Cang. Untuk piring situ sendok, Cang. Lagi ya. Bawang dulu ya. Oke. Sebentar. Ini ada bumbu. Ini nak. Panas. Adik nak mamam kan? Adik nak mamam kan? Iya, ambil nasi. Tuh, ambil nasi. Yeah. Lapar nang. Tuh, ambil nasi tuh. Agak pedas. Itu satu. Itu. Oke, Cang. Kenapa? Mau pergi bawa lagi habis.
piring gini kok lagi kok itu piring. Kok lagi piring kan piring berdua kan. Enggak teman-teman, kita mau sarapan. Ini ada kopi, nasi goreng, kerupuk. Kita pada kepalanya. Nah, piu. Tahu lah nak dem kan tuh.
Nah, Rifki tidur teman-teman. Den apa? Jangan dibuang. Buang deh. Awas, mereka. Awas tadi awas. Oke, ye. Dah. Dah. Gak mau. Awas. Ye.